Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Cáker. Ibá RRG channel Ruáingar hóbor. RRG channelor torfóttu onoráre estokbal gorá zar. Aijja cómbar, 22 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fúañti así. Hóboror surki. Israilor attack, Al Jazeerar cameramenor mout. Hizbullar attack, Israilor militaryr mout. Raciyar hámela, Yukreinor maincór mout. Bormar military hámela, decóitta pablikor luksani. Hóboror húlasa. Aijjar hóbor óilde, Israile héndilla lagatar mazé Lebanon, héndilla ar Filistinor mazé hámela ókkol gorér. Ar hámela hínor zoriya beca beci manúic ókkolor zindigi ókkol zasé loss ói zargói. Ar hámela gorédde híyanolla buli manúic refugee life ot zadde híyan baade héndilla oinno oinno ziín niki human right or babote ham goré héndilla manúic zasé cóhid ódde héndilla dehá zar. Ar ziín niki Israile hámela goré iín zasé héndilla ceasefire violation ar war crime buli ar zasé duniyai héndilla recognize goré. Héndilla recognize goillé zasé Israile lagatar mazé hámela gorér zoriya zasé. Zendilla yar age zasé uggwá Al Jazeera reporter zasé héndilla cóhid ói giyói. Héndilla goto hailla zasé Israile ziyán niki Filistinor Gaza cóor asé, Gaza cóoror mazé hámela gorónor zoriya zasé uggwá Al Jazeera cameraman mori giyói. Ar cameraman híbar nam óilde Ahmad Washa. Ar yar age zasé héndilla 2 mac age zasé híbar uggwá bái zibar nam niki zasé Muhammad. Ar híba zasé cóhid óiye. Ar Israile hámela híba goijjé ziyán niki Gaza cóoror Buresh buli hoiyóre héndilla refugee camp asé, refugee camp híyanor mazé goijjé. Ar híbar fúañti fúañti zasé héndilla ekkán góror mazé fori zasé héndilla ziín niki Filistinor refugee asé héndilla duwá foijjonto manúic cóhid óiye. Híyar baador hóbor óilde, zibá niki Lebanonor mazé Hizbullah jamat asé, híba loiyóre, zibá niki Israilor héndilla military group IDF asé, íba loiyóre, Southern Lebanonor mazé ziyán niki Nabati hoiyóre district asé, Nabati districtor Ali Al Taher hoódde area yíanor mazé asé uggwá maramari óiye. Hé maramari híbar zoriya héndilla duizon foijjonto zasé Israil ziín niki IDF asé, hín zasé jahannamot giyói. Hé duizon zasé héndilla jahannamot giyói mori giyói buli hoiyóre Israil militaryr torfóttun confirm goijjé. Ar hé duizon hín óilde héndilla zibá niki 52 lombor battalion, 401 lombor base ot zasé, military zasé, héndilla ítara IDF de híyano zanai giyé. Ar héntu zasé ekzonor nam óilde Sergeant Nab Hafsat, ar ekzonor nam óilde Sergeant Lev Kababiya. Ei ítara duizon zasé héndilla mori giyói buli hoiyóre Israilor torfóttu zasé confirm goijjé. Ar zibá niki héndilla Hizbullah group asé, íbare zasé héndilla ziyán niki Nabati hoódde district yíanot zasé Ali Al Taher hoódde area híyanor mazé uggwá tunnelor bútore zasé Israilor ziín niki IDF asé, ítara zasé aijjó foijjonto giri roiyé. Ar ziín niki héndilla Israil military asé, ítara zasé héndilla Lebanon loiyóre ceasefire ói baade yó héndilla military action ókkol lodde yían zasé héndilla ekkán beci héndilla zulum buli zasé duniyai recognize goré. Ar kiyólla buli hoilé héndilla ceasefire agreement ói baade ceasefire kanunore no maniyóre héndilla fottín fottín zasé Israil, héndilla Israil zasé Lebanonor goliyóre ziyán niki Lebanonor Nabati district asé, yíanor mazé héndilla zaga ókkolor mazé target gorí hámela gorédde híyan dehá zar. Ar ziín niki héndilla Hizbullah jamat group asé, iín zasé tunnelor bútottu zasé aijjó foijjonto ítara ikká dikká no lor buli zasé Israilor torfóttu híyanore confirm goijjé. Ar ziín niki Israilor héndilla force ókkol IDF asé, ei ítarar torfóttu confirm gorédde añára zasé ziyán niki héndilla Nabati districtor Ali Al Taher buli hoiyóre area asé, e tunnel híbar sairó dhakottu zasé héndilla 30 zon foijjonto Hizbullah group ore ikká dikká loitto sóitto no dóri buli zasé ítarar torfóttu zasé hoódde híyan zasé report mutafek zanai giyé. Híyar baador hóbor óilde, Raciya ar Yukreinor dormiyanor mazé beca beci lamba thaim dóri héndilla lorai ókkol soler. Ar ziín niki Raciya hámela goré, iín zasé héndilla bekanuni hámela ókkol gorónor zoriya Yukreinor torfóttu zasé beca beci manúic ókkol mori zargói de híyan dehá zar. Héndilla goto hailla héndilla Raciya ziyán niki Yukreinor zasé Zaporizhia buli hoó city asé, híyanor mazé zasé uggwá zobordos hámela goijjé. E Zaporizhia hoódde city yían zasé Yukreinor de ar Raciyar border háñsaleire city yían. Ar e hámela híbar mazé zasé Raciya zasé 840 foijjonto zasé target gorí zasé héndilla hámela goijjé. 840 hámela goijjé híyan zasé 50 foijjonto zagar mazé héndilla sai saiyóre target gorí hámela híba goijjé. Ar Raciya zasé héndilla zobordos hámela híba gorónor zoriya Yukreinor torfóttu zasé fañs zon foijjonto manúic zasé héndilla mori giyé. Ar 13 zon foijjonto manúic zasé zohóm faiyé. Ar hámela híbar zoriya zasé héndilla uggwá beçi zasé héndilla furussa dua góror bútore furi zasé héndilla mora body ókkol zasé héndilla góttu zasé niyala de híyano dehá giyé. Ar zibá niki manúic moijjé íba óilde uggwá uggwá maiyafua, ar zibá niki maiyafua moijjé, ar maiyafua moronor baade yó zasé endilla ziín niki Racia yó zasé hámala goijjé íbar mazé endilla pablikor beca beci bilding ókkol ar gór duar ókkol, ar ziín niki endilla Yukreinor mazé endilla 50 ne káladi fil ókkol asé, iín zasé beca beci damage ói giyói. Yíanolla bóli ziín niki endilla duniyat zasé báfa sindi expert ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde Raciaye ziín niki endilla hámala goré, iín zasé ekkán zasé zulum ar zasé ceasefire or violation bóli zasé ítarar torfóttu hoór. Híyar baador hóbor óilde, Bormar mazé endilla military ar bagir dormiyanor mazé beca beci endilla lorai ókkol soler. Goto hailla ziyán niki Tenasari Dhaingor mazé Lulon cóor asé, Lulon cóoror mazé endilla bagi ar Bormar military dormiyanor mazé beca beci lorai ókkol soler. Ar ziín niki Bormar military asé, Bormar military endilla Tenasari Dhaingor ziyán niki Lulon cóor asé, Lulon cóoror mazé aiyóre endilla bagi ókkolor zasé uggwá zobordos hámala solé. E hámala híba solonor zoriya ziín niki pablik asé, endilla pablik ókkolottu zasé beca beci endilla ikká dui ikká loi sis ottí zasé beca beci muckil ókkol fes gora fore. Ar Bormar military zibá niki hámala solé, hámala híbar mazé pablik zasé 15 foijjonto gór zasé fursot bafe furai de félaiye bóli endilla ziín niki Tenasari Dhaingor Lulon cóoror mazé asé de pablikor report mutafek zana giyé. Híyar baade arek side ottu ziyán niki Cempenir Mendo cóor ar Kempalou cóor asé, Kempalou cóoror mazé goto hailla házinna 6ta 20 minitor mazé Bormar military Y-12 jet plane loi aiyóre zasé beca beci hámala solé. E hámala híba solonor zoriya ziín niki Cempenir Mendo cóor ar Kempalou cóor asé, yíanor mazé ziín niki pablik ókkol asé, iínottú zasé beca beci endilla ítarattú soldi fildi zasé beca beci duk ói giyói. Kiyólla bóli hoilé Bormar military héndilla lagatar mazé endilla ziyán niki Cempenir Mendo cóor asé, híyanor mazé lagatar mazé boro boro hámala ókkol gorónor zoriya ziín niki Cempenir Mendo cóoror mazé pablik ókkol táke, iínottú zasé besahára óiye. Ar beca beci manúic ókkol zasé hána fina loi duk fadde, híyanolla bóli endilla decóitta maincór hañsé zasé endilla beca beci ítara aros goijjé de, híyan zasé report mutafek zana giyé. Aijjar hóbor óilde dur, onora buzi faijjó bóli acá gorí, video sai de híyanolla onora ar aijja channelor torfóttu beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.